Bonjour à tous et merci d'être avec nous ici même à Bassin Labou ce soir dans cette émission Parole d'artiste, émission sur Kanal Austral, bien entendu. Ce soir, j'ai le plaisir, comme d'habitude, d'ailleurs, d'accueillir pas mal d'artistes, mais ce soir, c'est un plaisir un petit peu, comme on dirait, incommensurable, parce que j'ai Ignace Almar avec moi. Comment ça va, monsieur Ignace ? Sa va bien, mésyé Jean-Claude. Ah, ou apèl amoin mésyé, mi apèl aou mésyé. É ma fine di aou toultan, hein, amoin, mi pé apèl aou mésyé Ignace, mé aou, ou doi apèl amoin Jean-Claude. Non. Konbien zané mi koné aou ? Konbien zané ou vien de shanté avèk nou konmsa isi ? Sé vré, dépi ou té anba, anba, anba. Ah, 17, 18 an, bientô, lé la mèm. Sé vré, sé vré. Out shové i shanj. Défoi, ou na dé locks. Défoi, ou na gran shové. Défoi, ou na shové kourt. Hein ? Mé sé pa sa ki fé ke Ignace Almar i shanj. An fin de kont, ou vé bien, moin, toultan, mi shanj de tèt. Voilà. É sa, sé mon dèrnié tèt, sa. Oh, bien sûr. Voilà. Oui, oui. Ah bon ? Lé pli fasil a antretenir. Parske in tèt, i fo antretenir la tèt, hein. Mé, sé in plézir d'èt la, la voi, non. La voi, la pa bezoin. Si, na bezoin de la voi, mé sé plito lamour de shant séga. Shant séga, hein. Alor, ou shant pou lé jan ke i koné aou. Bon, i koné kosa ou shant, mé lé jan ki vien d'arivé la, i koné pa ou ankor, Ignace Almar, ou fé parti de se péizaz mizikal de La Rényon. Ou shant séga de La Rényon, mé pa ke, parske ou shant osi, ou fé osi dé repriz de séga de l'il Maurice. Voilà. É mèm de l'il Rodrigue osi. Évantièlman. Oui, oui, sé sa, la vi Rodrigue. La vi Rodrigue, ouais, ouais, ouais. Ou la touzour été in intèrprétatèr. Oui, on peut dire ça. Voilà. É ou koné, anfin, eskiz amoin, mé tout lé shanson k'ou la ékri, sé pa ou la shanté, sé pa ou la ékri. Ah, moin, sé in intèrprèt. Voilà, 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 voilà. Sof le promié morso. Lekèl ? Mon ti fanm la. Ah bon ? Ah oui, oui, bin, na lontan sa. Bin, mé la pa mal. La pa mal asé. Ah bon, ouais. Ou lavé dé gran shantèr konmsa, ou la shanté avèk, ou lavé Jean-Paul Volnay, bien sûr, ou la fé bonpé de shanson. Avèk, voilà. Ouais. Mé avan, si ou vé bien, hein, mi ésplik aou, mi ésplik demoun osi. Ouais, ouais. Ah, moin, sé plito in ségatié d'orkès. Ah ouais. É dan dé zorkès de bal, dépi lontan, lavé touzour in Rényoné té shant séga morisien. Ah bon ? Ah oui, ou la koni in ti bout, ou, kom mi té zoué avèk lé rock group, moin té dan la kour Dalo, a Chambonne. Ouais, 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 ouais. Donk la, avan, lavé touzour in ségatié dan dé zorkès de bal. Ouais, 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 ouais. Hein ? Ségatié, i shant an morisien. An morisien. É moin, mi fé parti de sa. Ah ouais, ouais, ouais. Donk, la rèsté, ouais. Bah ouais, sété dé bon moman, sa, hein, sété gayar, sa. Bon, kan té sa dansé avèk in orkès, té zoué, ouais, lavé in artis, in shantèr, voilà, ki té pa forséman in shantèr koni, mé ou té pa forséman koni, machin, mé ou té fé dans demoun. Exactement. Ah ouais, ouais. Sé sa, hein, sé sa. É apré, bon, kom lé zorkès, ou koné listoir. Ah ouais. Kan lé radio la arivé, kan la sono la arivé, é du kou, lé zorkès la désann. La, ouais, ouais, ouais. É moin, kom mi èm touzour shanté an morisien, du kou, mi shant an morisien é mi shant an kréol, ah ouais, an rényoné. Kréol. Ah ouais. Ou la imité, anfin, ou la imité, ou la shanté dé shanson de Jean-Paul Volnay, ou la shanté dé shanson de Laporte, hein, Johnny Laporte, hein, Johnny Laporte, oui. Karibichik, tout le moun i koné. Oui. Eh oui. Mé pa ke. Ou la shanté osi in shanson ki apèl La politique, Jacky Lechat. Jacky Lechat la ékri sèt shanson-la, hein. Oui. Le tit de sèt shanson-la, sété koi sa ? Le cirque politique. Le cirque politique. Ouais. Na ke Jacky Lechat pou gingn ékri in morso konmsa, kan mèm. Oui. Hein, ouais. Avèk in drolri, kom mi diré, dan sèt shanson-la. Humoriste, oui, hein, nou pé dir sa. De l'humour. Nou pé, voilà, sé sa. Ou koné, parske kan in artis i shant kékshoz, ou li atak in pé tèl ou tèl politik, pa forséman an donan le non d'in politik, hein, ni in parti, ni koi ke se soi. Non, voilà. Sé la politik an zénéral. Non, tout à fait. Hein ? Oui. Ébin, i pas myé. I pas myé. I pas myé, demoun i konpran myé. Oui. La ou ariv avèk in politik, ou sa di ali sa zamé, pa bon, mé an shanson, i pas myé. Ouais. Le cirque politique. Ouais, ou koné morso-la, la, hein ? Ouais. Ouais, le cirque politique la, kom moin la koni Jacky Lechat, ouais, ouais, moin la domann ali de fèr in morso pou moin. Ouais, ouais. É an fin de kont la, bann otèr konpozitèr la, zot i koné aou, ou gingn di azot kosa ou vé, an fin de kont. Ah ouais, ouais, ouais. Donk, li la fé dé morso pou moin, pou moin intèrprété, é du kou, Ma pa gingn intèrprèt sa tout de suit, moin. Lo tan la pasé, é li mèm, li lavé lo tan d'anrozistré lo morso. Ah, li la shanté osi avèk politik, li ? Ah oui. Ah ouais. Oui, oui, ouais, mé la pa u de répèrkision, la pa u de klip, la pa u rien, donk, exact. É apré, amoin, moin la intèrprèt ali o bon moman voulu. Alor, o moman voulu. É konm, voilà. De tout fason, la, hein, dé morso konmsa, lintanporèl, sa, zordi, li lé la, li égzis, li na lé mo, i vé dir lé shoz du moman, é dan 20 an, 30 an, 50 an, ou rovien apré, é bin, lé parèy. Parske si na vréman kékshoz i shanzra pa isi, la, sé la politik, non ? Ouais. É par kont, li té trè fièr de moin, puiske dan la mezir ke, konm la intèrprèt lo zafèr, bin, ma parti oir ali shé li. Ouais, ah bon ? Ah bin, li té trè fièr, hein. Sé in fièrté pou moin é pou li ankor plis. Ah ouais, ouais. Le clip, là, encore de temps en temps chez nous, il passe toujours chez Kanal Austral quand il arrive des moments comme là, actuellement, hein, où la politique commence. On a les municipales 2026 qui arrivent, mars 2026, là. Eh ben, c'est le moment de passer un petit peu de bonnes chansons comme ça pour peut-être redonner un petit coup de bâton à ces politiciens-là pour dire comme ça, attends, arrête, nou lé pa dan in sirk la isi, hein, nou lé dan la réalité et on a des communes pour gérer. Donk, néna in pé, pétèt ki sa prézant azot é i pansré pétèt ke, bin, avèk dé promès, i gingn in élèksion. Moin, mi préfèr lès aou bèz banna kout baton ke moin bèz aou kout baton parske mi gingn pa. Banna, zot ni la, tout sa ni la, tout sa ni la. Mé bon, pa kout baton, mi sa donn azot. Ékout, par kont, nou na bonpé d'artis la, nou na in batèr, nou na Emilien pèrkision, nou na in gitaris osi. Koman i apèl lo gitaris, hein ? Va trouvé talèr. Ouais, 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 ouais. Va trouvé talèr. Ouais, ouais. Mé sa, sé momon la grandi avèk sa. Ah bon, ouais, ouais, ouais. Velmont. Velmont. Voilà. Voilà. Oui, li mèm, li té zoué avèk Cyclone. Apré, na Alain. Le soliste. Alain o piano. Alain, na lontan, hein. Sa, sé out kamarad de longue date, sa. Ah oui, oui. Nou té in ti pé shagriné dèrnièrman kan nou la pri, navé in ti pé de problèm de santé, mé nou tout mèm osi na problèm de santé, de tout fason, konm la. Tout à fait. Hein, du moman ke nou i kroi, nou èspèr, é nou fé géri anou, é bin voilà, zordi, li rovien shé nou an bone santé, hein. Ah oui, pi moin, mi sra la bas. Hein ? Tout à fait. Voilà, nou sa fé morso la tout de suite. É lakèl sa ? Sé le sirk ou bien ? Sirk politik. Ah bin, viv Ti Léon. Viv Ti Léon. Ah, moin Ti Léon. Ah, ou Ti Léon. Oui. Mé bon, alor, Richard lé pré, sa va, nou pous la tab é nou rovien dan in ti instan avèk sèt shanson, le sirk politik. Viv Ti Léon ! Dan nout ti paradi, nout ti Rényon, a shak foi ki ariv in périod zéléksion, shak kandida i trouv touzour lokazion pou dir ke li, li lé bouré bone zintansion. A tou lé problèm, li na la solision. Avèk li, le shomaz, la mizèr, pi késtion. Sak lé pli maran, sé ke le piblik lé kontan, èk dé parol, dé vèr lalkol, viv Ti Léon. Sak té an plas, la pasé sak li la fé. Moin a son plas, ala sak moin noré fé. É li ékspoz sé zidé kapital, épi li éksploz pou li kol son rival. Dan son diskour, néna tout le nésésèr. Tout kozman pou adésann son ladvèrsèr. Moin mi rigol, la poin rien pli komik. Na poin sirk i fé ri otan ke la politik. Na poin sirk i fé ri otan ke la politik. Na défoi mi vé sèd a la tantasion, poz mon kandidatir o proshèn zéléksion. La blag moin néna, moin lé sir banna, san konfésion, va donn amoin labsolision. Lé tèlman fasil pou pèn bann demoun la, promèt azot in bout la linn, ninport kosa. Sak lé pli maran, sé ke le piblik lé kontan, èk dé parol devan lalkol. Viv Ti Léon, sa té an plas, laba sé sa li la fé. Vèk moin an plas, ala sa li sava fé. Pou alé malad, inn foi par moi nora distribision gratuit o Mortora. Tout suit apré, a le mo gratuit lé di. Zot tout i kri é zot i aplodi. Moin mi rigol, la poin rien pli komik. Tout sé kouyon ki kroi o promès politik. Tout sé kouyon ki kroi o promès politik. Kozé ! Viv Ti Léon ! Viv Ti Léon ! Ti Léon ! Ti Léon ! Sa té an plas, la pasé sa li la fé. Moin a son plas, ala sa li sava fé. Pou alé malad, inn foi par moi nora distribision gratuit o Mortora. Tout suit apré, a le mo gratuit lé di. Zot tout i kri é zot i aplodi. Moin mi rigol, la poin rien pli komik. Tout sé kouyon ki kroi o promès politik. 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 Viv Ti Léon ! On est toujours ici même à Bassin Labou avec Ignace, Ignace Salma. Tout le moun i apèl aou, out nom d'artis, sé Ignace. Ignace. Ou la pa shanj de nom, pa rod in ot nom pli konpliké, Ignace. Oui. Ou koné, mi èm bien, mi èm bien le nom. Ouais, ouais, ouais. Mi èm bien le nom Ignace, ouais. Ouais. Out dernié klip ki sort la, sé sou le nom de Ignace. Oui. Ouais, in dernié klip ou vien de fèr. Pa in dernié, ou na ankor plizièr a fèr, mé la, sé in klip ki a été fé pa lontan, la, é ki sort la, avèk François Auré, hein, ki a fé le klip, hein. Ma la vi la makèt, ma pas in ti kou shé li a Saint-Paul dernièrman, é ma la vi la makèt, li la mont amoin in ti pé, parske li la travay in ti pé dési, hein, avèk kèlk zéfé dési, in ti pé d'aranjman dan lé zimaz. Tout à fait. É na dé bon rézilta, nou va ékout sa in instan. Ouais, ouais, ouais. Anfin, nou va voir le klip talèr, mé nou va ékout le morso dan in ti instan. Sé kèl shanson sa, se morso-la ? Sa sé Gramoun la di. Gramoun la di. Ouais. Sa sé in shanson k'ou lavé shanté avan. Sa, la, sé le klip ki lété pa sorti, k'ou vien de sortir la, hein ? Voilà, lété pa, lavé pa in klip, si ou vé bien. Ouais, ouais. Ouais, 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 ouais. Donk, é sé in morso vréman, kan i di Gramoun la di, sé kozman gramoun, vréman. Kozman gramoun. Kisa la ékri morso-la ? Sé Maillot Jean-Yves. Ah ouais, ouais, ouais. Jean-Yves Maillot, sé in kamarad amoin, nou la parti lékol avan. Ah oui. É li la parti an Frans, la parti fé koté profésionèl. Li lé revni é li la rouvèr in group Bann Dalon. Ouais, ouais. É dan Bann Dalon la, lavé amoin té i shant, moin la shant dé morso, Dushman la shant dé morso, la fami Manoro, Salazie, la shant dé morso. É moin, moin la fé Gramoun la di la. Gramoun la di, hein. Ouais, ouais. Sé in morso la bien marshé, sa, hein. Bin, voilà. Ah, ouais, ouais. Donk, moun la dans avèk sa, la. La rivièr néna son li, pèrsone va gingn son payas. Ah, é an a capella, i fé koman sa ? Koi ? La, an a capella, sou son, sa, ou yèm bien fé sa, a capella. Ah, mi koné ou yèm sa, hein, an a capella konmsa, la. 4 èr laprémidi, in kok la pou shanté, dosou pié papay, gro Dédé la soté, in shèz la tonbé, dosou pié gouyav, dan la kuizine mami, banna la domandé, mé kosa k'la arivé ? Kok la, si li kontinié, moin lé sir li va fini, va fini dan mon marmit. Mé bon, é sa, sé le dernié klip la. É François la aranz se klip la é tou a in fason ou dan lekèl li mèm i koné. Li la dékalé, bin, ah, ouais, la, ouais. Mèm, déza, bin, koné, néna in ti pasaz ladan, mi koné pa dési kèl planèt li la mèt amoin. Ah si, kan demoun va voir. Ouais, ouais, nou va voir talèr la, la mèt amoin, bin, la mèt amoin si in planèt, mi rapèl mèm pi si kèl planèt moin lété. Ah bon, bin la, nou va alé si in planèt si la sèn la tout suit la, hein. Tout suit, tout suit la mèm, hein, avèk sèt shanson la, hein, avèk le mèm group ki lé la, hein. Titine. Titine la, hein. Ok. Titine, hein. Hein, é Titine osi, sa sé in morso la bien marshé osi, sa. Ou la shant sa tèlman, tèlman, tèlman. É alor, Titine té ki sa ? Titine, sé Nono du Cap. Nono du Cap, sa ? Noël du Cap. Noël du Cap. Le frèr de Nami du Cap. Ouais, ouais. Ba, li la fé dé morso pou moin. Ouais. Asé roul amoin. Ouais, ouais. Ah, sa, oui. Ba, sa osi, tout le moun i koné bien sa, Asé roul amoin. Sé la face A, face B. Ouais, ouais, ouais. Sété dan le tan 45 tours. Ouais, ouais, ouais. Donk, du kou, Asé roul amoin la fé konèt amoin. Ouais, ouais, ouais. Sé le promié morso ke la fé konèt amoin kan mèm, hein. Ah, toultan mi èm shant sa, moin, Asé roul amoin. É a capella, mi koné par kèr. Mi koné, ah, shant in ti kou, koman sa ? Alé, shant in ti kou avèk moin. Nou dé ou, parske in kou, la shant avèk in pèrsone. Ah bon, mi koné pi ankor si mi koné. Mé alé, alé, in ti kou, nou dé ou, alor. Kom, alé. Kan moin la ariv dan bal, moin la vi aou dan fon la sal. Mon kèr la fé boum boum, moin lavé ont, lavé tro d'moun. Sirtou dé ti mamzèl lété tann fé zot ti dantèl. Moin la pran sa ti pa ziska moin la gingn tous ton bra. Ay, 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 mon koko, roul, roul, roul pa moin. Ah, sa lé dou ton ti mo, asé roul amoin. Ay, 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 mon doudou, asé pèn amoin. Wé, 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 mon ti sou, i pran pi si moin. Ouais. Koman Miguel i di sa, li ? Ouais. É sa, morso-la, lé ankor d'aktualité tout de suit, nou sa fé ali tout de suit. Ouais, sé vré. Lé bon ? Ah non, lé pa la, nou fé, non, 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 sa fé Titine, nou, la. Titine, lé bon ? Oui. Alé, lé parti avèk Titine, apré nou, nou revien dan in ti linstan. Alé, à tout de suite. Arèt kri tro for, mé Titine, avèk ton bann marmay. Sinon, té va gingn kout baramine, sa va sèm la pagay. Ti fanm i rès la o koté toi, i boir son kout sèk. Kan li la fini ron dan santié, li lé pli for ke le gèp. Arèt kri tro for, mé Titine, avèk ton bann marmay. Sinon, té va gingn kout baramine, sa va sèm la pagay. Ti fanm i rès la o koté toi, i boir son kout sèk. Kan li la fini ron dan santié, li lé pli for ke le gèp. Titine, ékout amoin, baz pa si ton grosèr. La polis lé tro loin, é lot fanm la pa pèr. A tout sa bann mové moun, lé riskab koup ton kou. Sirtou so ti gramoun, lé soin noir kom in bou. A Titine, ékout amoin, baz pa si ton grosèr. La polis lé tro loin, é lot fanm la pa pèr. A tout sa bann mové moun, lé riskab koup ton kou. Sirtou so ti gramoun, lé soin noir kom in bou. Eba ! Hey ! Oté Titine, oté Titine, arèt sa. Titine, tout la zourné, la ti kri gingn pi repozé. Nana solèy, nana la pli, ti rouv ton gran gozié. Ton bann voizin i èm koméra, sa rod kékshoz pou zoué. Si ti arèt pa fé ton taba, ton bout zot va trouvé. Titine, tout la zourné, la ti kri gingn pi repozé. Nana solèy, nana la pli, ti rouv ton gran gozié. Ton bann voizin i èm koméra, sa rod kékshoz pou zoué. Si ti arèt pa fé ton taba, ton bout zot va trouvé. Titine, ékout amoin, baz pa si ton grosèr. La polis lé tro loin, é lot fanm la pa pèr. A tout sa bann mové moun, lé riskab koup ton kou. Sirtou so ti gramoun, lé soin noir kom in bou. A Titine, ékout amoin, baz pa si ton grosèr. La polis lé tro loin, é lot fanm la pa pèr. A tout sa bann mové moun, lé riskab koup ton kou. Sirtou so ti gramoun, lé soin noir kom in bou. Sirtou so ti gramoun, lé soin noir kom in bou. Hey, sirtou so ti gramoun, lé soin noir kom in bou. Alé, nou lé ankor isi mèm la, sur ce studio de Bassin Labou avèk Ignace. Ignace, eh ben, nou va voir le clip dan in ti linstan, la, mé avan, la, hein, koman la fé ke out bann morso, ou na bokou, bokou de clip, ou, hein, ou i èm sa, ou i èm limaz avèk le morso. Bokou, bokou de bann shanson, néna, machin, Karibichik, néna, sa, sé nou la fé le clip, na mi sé pa konbien d'ané. Hein, mi kroi ke sété Niela dan le tan, lavé fé se clip-la. Oui, oui. Néna omoin koi, 10 an, omoin. Oui. Ah oui, 2004. Omoin 10 an, hein. Oui, oui, oui. Karibichi, koi. 2004, ouais, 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 2004, oui. Nou la fé ankor dot ansanm. François la fé osi, koman, Jean-Claude Gaspard. Jean-Claude Gaspard, sé François osi ki lavé fé se klip-la, ouais, pou ou. Ou na bonpé de shanson ki lété klipé, ou na bonpé de shanson la. La ou fini, ou arèt pa ankor la, parske regard le dernié ankor. Oui, hein, oui. Le dernié ankor. An fin de kont, i fé plézir tout demoun, sak i èm séga. Ouais, ouais, hein, ouais. Sak i èm séga, mi fé plézir. An promié tan, sé pa égoïs, mé ou fé plézir aou osi. Mi fé plézir amoin an promié tan. Bah oui, ouais, ouais, ouais. É mi koné pa mal de pèrsone i èm séga. Ouais, ouais. É la, mon éshèl la, nou lé la, la. Ah, la, nou lé la, banna la, nou lé la, manzé a koté laba. Sa, sé gatié, sa, tout sa, voilà. Ah, hein ? Zot i vien kréol isi, i èm pa séga, hein ? Sa mèm, voilà, zistoman. Voilà, donk la, zordi zour, nou koné CD i vann pi, nou fine ariv dan in sistèm, ouais, ouais, ousa i kont le nonb de vu. Voilà, i kont le nonb de vu. Voilà. Voilà. Par kont, le morso Jean-Claude la, ah, bonpé demoun la, la. Ah, ouais, ouais. É nou la fé sa sur sèn isi an plizièr foi osi, hein. Mi èm bien morso-la, hein. Tout à fait. Sèt shanson-la, Jean-Claude Gaspard a été repris aussi par Marie-Jeanne Gaspard, sa fille aussi, hein, accompagnée de Lindy Bailbot. C'est vrai. Sa osi, sé in morso ki la bien fonksioné. Mé ou repran sa avèk lintonasion é tout sa. Ou lé dedan, mé ou lé moun ou koz morisien, tout, tout. Néna ke shant. Morisien lé pa loin, non, mi pans ke lé parèy, nou. Ouais, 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 ouais. Pou moin, hein. Ah, osi pou ou. Bah ouais, ouais, ouais. Ah, nou lé pa loin. Bien sûr. Dan nout kozé, dan nout kozé la. Ah, nou lé pa loin. Bien sûr, bien sûr, bien sûr. Alor, nou va fini lémision la tout de suite avèk se klip-la, la, hein, se klip de, rapèl amoin in ti kou le tit. Titine. Titine, ouais, Titine, Titine. Mi pé fé in ti, oui, ou pé fé in ti, in ti piblisité gratuit. Bien sûr, bien sûr. Voilà. Samedi dernié, nou la zoué o Chaudron, ouais, o Trois Merveilles, o Chaudron, avèk la mizik, avèk bann, an live. Ah ouais. Ma la rankont in bonpé kamarad ke dopi 40 an, dopi 50 an, nou té pankor vi. Ouais, ouais. Mé mi fé in ti koukou tout bann demoun Chaudron ke la koni amoin, tout mon bann kamarad, ouais, ouais, mon bann sèr, mon bann frèr, tout lé zami, mon fami. In ti koukou pou zot tout. Lé bon, alor. OK. Ben, mèrsi bien, alor. Hein ? Mèrsi. Mèrsi bien pou zot, Ignace. Mèrsi aou osi, Monsieur Ignace. Ah, moin la oubli aou. Ah ouais, moin pa bezoin, moin pa bezoin. Mèrsi osi. Lé bon. Richard, mèrsi a la teknik zordi ankor, konm dabitid, hein. Mèrsi zot tout, mèrsi Richard. Lé bon, OK, mèrsi. Nou fini tout de suite avèk se klip-la. Apré, nou retrouv in proshèn foi. Lé bon, ou koné shomin, ou koné koman i fo vnir isi. Ouais, tout à fait. Lé bon. Ah, ou pa bezoin apèl aou lontan, mé apèl aou in ti kou solman. Ah oui. Di, Monsieur Ignace, bien paté karé, tout de suite, di amoin oui. Bien sûr, Claude. Ou fé bokou, ou fé bokou pou lé zartis. Ouais. La Rényon é dayèr. Donk, mi remèrsi aou pou banna. Ah, bon. É pou moin osi. Bien sûr. Hein, mèrsi aou osi. Alé, nou retrouv alor. Lé bon ? Alé. Nou retrouv. Nou fini avèk se klip-la é nou nou retrouv la semèn proshèn dan in nouvèl émision de Parole d'artiste, konm dabitid, hein. Alé, à bientôt. Arèt kri-kri tro for, té titine avèk ton bann marmay. Sinon té va gingn kout parmi, sa va sèm la pagay. Ti fanm i rès la o koté toi, i èm boir son kout sèk. Kan li la fini rondoné, santi li lé pli for ke le gèp. Arèt kri-kri tro for, té titine avèk ton bann marmay. Sinon té va gingn kout parmi, sa va sèm la pagay. Ti fanm i rès la o koté toi, i èm boir son kout sèk. Kan li la fini rondoné, santi li lé pli for ke le gèp. Titine, ékout amoin, baz pa si ton grosèr. La polis lé tro loin, é lot fanm la pa pèr. Tout sa bann mové moun, lé riskab koup ton kou, sirtou son ti gramoun, lé soi noir konm in pou. Titine, ékout amoin, baz pa si ton grosèr. La polis lé tro loin, é lot fanm la pa pèr. Tout sa bann mové moun, lé riskab koup ton kou, sirtou son ti gramoun, lé soi noir konm in pou. Titine, tout la zourné la ti kri gingn pi repozé. Nana solèy, nana la pli, ti rouv ton gran gozié. Ton bann voizin i èm komèr, va rod kékshoz pou tué. Si ti arèt pa fé ton tapas, ton bout zot va trouvé. Titine, tout la zourné la ti kri gingn pi repozé. Nana solèy, nana la pli, ti rouv ton gran gozié. Ton bann voizin i yèm komèr, alor rod kékshoz pou tué. Si ti arèt pa fé ton tapa, to bout zot va trouvé. Titine, ékout amoin, baz pa si ton grosèr. La polis lé tro loin, é lot moun la pa pèr. Tout sa bann mové moun lé riskab koup ton kou. Sirtou son ti gramoun, lé soinoi kom in kou. Titine, ékout amoin, baz pa si ton grosèr. La polis lé tro loin, é lot fanm la pa pèr. Tout sa bann mové moun lé riskab koup ton kou. Sirtou son ti gramoun, lé soinoi kom in kou. Arèt kri-kri tro for, té titine avèk ton bann marmay. Sinon té va gingn kout barmine, sa va sèm la pagay. Ti fanm i rès la o koté, té i yèm boir son kou sèk. Kan li la fini rondone, santi li lé pli for ke le gèp. Titine tout la zourné la ti kri, gingn pi repozé. Nana solèy, nana la pli, ti rouv ton gran gozié. Ton bann voizin i yèm komèr, alor rod kékshoz pou tué. Si ti arèt pa fé ton tapa, to bout zot va trouvé. Titine, ékout amoin, baz pa si ton grosèr. La polis lé tro loin, é lot fanm la pa pèr. Tout sa bann mové moun lé riskab koup ton kou. Sirtou son ti gramoun, lé soinoi kom in kou. Titine, ékout amoin, baz pa si ton grosèr. La polis lé tro loin, é lot fanm la pa pèr. Tout sa bann mové moun lé riskab koup ton kou. Sirtou son ti gramoun, lé soinoi kom in kou. Sirtou son ti gramoun, lé soinoi kom in kou. Hey, sirtou son ti gramoun, lé soinoi kom in kou. Hey, sirtou son ti gramoun, lé soinoi kom